Kaksing District ki Hiyanglam Lai Pangan mada laiba Hiyanglam Kaithilda Nongmagi Oiba Convergence Mela amanga si Pangthokkhre. Thoramadu RDPR Department gi makhada lairiba Manipur State Rural Livelihoods Mission MSRLM gi miteng makhada laiba Hiyanglam Gram Panchayat ki manungda laiba Village Level Federation Sing Kanglaichanu VLF Lingjel VLF Loyanganbi VLF amadi Punsilamjing Maira VLF na punna sinduna pangthokhibani. Ngasigi melado da Social Welfare, Forest, Health, Bank, Police yauna lenga kitongan-tongan ma department tara hen bagi stall hangduna miyamda makal maka kayagi kanabasing kudak-kudakta piki. Ngasigi mela haudok pagi tharamadu da Langmaidong City Block ki BDO M Ingocha, Sedo Hiyanglam gi Founder President Elangbam Rajen, Hiyanglam GP gi CC Yaisana Khongbantabam, Hiyanglam PS ki OC K Buddha Chandra, Hiyanglam GP ki Panchayat Secretary KH Lemba amadi Langmaidong CD Block ki BMM Rajiv Ningthauzamna chingba maru oiba miyoi kayasu sarukya ki. Thoramaduga mari leinana Langmaidong CD Block ki Block Development Officer Mayengbam Ingochana phongdokhibada Mela asi lengak na miyam gidamak paikhatlakliba thabak singasi miyamda ningthina khanghananaba pangthokpani. Masigi mathakta Mela asida lakliba department sing asiga amaga khutsamnaraga khudakta miyamgi mathau tabasing fanghanabasu hotnari. Maramasina miyamnasu asigumba Mela asigi kanaba asi lobihau haiki. Natraga panchayat aduda lairiba mipum khudingmakchi masidaida aikoigi kananaba pinanaba maruena aikoigi women's ki nupisingi aikoigi yaiphanaba aikoigi tongan ba aikoigi khongthangsing lokhanaba thim moina hapaga thami. Adubo hujik hairiba team asi department amakhatana tawba yadaba adugo department amakhatana mapung phadaba oiba maduna maram oirakandada aikoigi khungangda natraga panchayata local level da tongan ba mafamda laiba aikoigi department singi office singjida tongan chatlaga aikoigi government gi oiba aikoigi scheme sing yaipa thawang sing ama tana bana singba masi aikoigi tawba matamda yamna ka hena aikoigi mai paktaba madu aikoigi koknanaba aduga aikoigi iraikai local da panchayat da aikoigi ganojda lairiba singda mapung phana aikoigi government gi scheme singi matangda khangnanaba amasung yaifana bagidamata aikoigi pulap oina aikoigi mafam mamada aikoigi scheme sing asigi government gi thorang sing haibana singba kari thorang laibano haibana singba madugi mela ne batawrise adana mafam asida aikoigi any aikoigi department gi side ta aikoigi piba aikoigi yaipa thorang sing scheme sing phajana hangbiu aduga aikoigi mafamduda aikoigi office matinati melani dana mafamduda adi office lingaga leriba mafamduda ngasi gyan tahudrabasu matungda chalaga adum hangbiu aduga tasena department sing nasu yaringai thabak tawbada aikoigi laithoganbiba aduga koi people oriented oiba miyamgi oiba wakhalonga mangjongna ai thabak tawani tasena haragadi aikoigi office singda aikoigi office poero amagi office poero masidaida karigumba government gi scheme ama lakma matamda karigumba thoram ama lakpada aikoigi nupi sing maroina office ta hangba laktaba aduga scheme natraga kanodugi khangba aikoigi khangnana bohona daba adugi chauna mami lei adubu tasena haragadi samaj amajidi akoi hojiki oinadi nupina kolambagi taiba masu leirabani aduna aikoigi government gi office ta piriba scheme sing aduga chaipa thorang sing asi isa na heda challaga ta hangbiyoba adi mi atopanda pauthang na taba pauthang pibasina natraga na pauthang simta tawbirau adu tawbiyo haibana singbasina matam thindali mi duna pare ba paudo aranbo oibasu yai aduna isa gi oiba thabaksi isa na tawba tambiyo aduna aina ngasi sideda akoigi punna lakpiriba department sing da suning sing janing badi any akoigi makhada laiba department gi ai department gi makhada laiba scheme sing asi phajana takpiramu aduga madugi tawgadaba tawroidaba aduga adugi akoigi kenodugi akoigi proceedings na singba tawbada akoigi hoi magi office procedure haibamdi lai adubu yaringai di akoigi laithokpa aduga akoigi freely oiba adugi keno atmosphere du sagatiraga akoigi punna akoigi khungang panchayat di punna mokchi chakhan minanaba hona minasi ai masi haraga hada lepchari